Цо-цояз абулеб жо, исламияб динна чӀужугӀадамалъе хӀурият кьоларо, исламияб дин бецӀал гӀадатал буго, исламияб дин пулана-пулана буго, исламияб дин гъолъие къиммат кьезе кканани цин лъазе ккола. Гурищха? Лъазе ккола. Исламияб диналда жаниб кинабго жо буго къутӀа-сутӀун, амма мекъса бичӀчӀи гьеб проблема исламияб диналъул кколаро, гьеб ккола исламияб дин бичӀчӀичӀолъиялъул проблема. Мисалалъе босани, бихьинчиясе кӀиго бутӀайила, чӀужугӀадамалъе цо бутӀайилан востоковедал чӀвалеб гӀайибу. Нилъеда лъазе ккола, эмен хведал, рукъалъул иш вацасда тӀаде кколеблъи, цинги вацас жинца хъизамалъулги жаваб кьезе кколеблъи, минаги базе кколеблъи, нафакъаги балайзе кколеблъи, бахӀарай ячулей йигони долъие къайцӀаги босизе кколеблъи, гьелъ исламияб диналъ гъосда тӀад гьир цӀикӀкӀараб букӀиналъ гъосие цӀикӀкӀун кьуна. Амма чӀужугӀадан жинца минаги базе кколаро, нафакъаги кьезе кколаро, хъизамалъул иш захӀмалъиги баччуларо, баччулев чиги рукъов вугев вас бихьинчи вукӀула, гьелъ исламияб диналъ гъолъие гьабуна, «للذكر مثل حظ الأنثيين», Къуръаналда хъвавухъе бихьинчиясе кӀиго бутӀа, чӀужугӀадамалъе цо бутӀа. Гьаниб хӀакъикъаталда гьечӀо кинаб букӀаниги чӀужугӀадан къварид гьайи яги чӀужугӀаданалъул хӀакъ хве. Яги босанани, чӀужугӀадамалъе дуе гьание улаго махӀрамияв къварагӀилан абунани, нуеца халабе жакъасел олигархазул, ресалда ругел гӀадамазул руччабазул охрана гурищ букӀулеб? Гурищха? Доб цинги деловидность букӀул, гӀарацги кьун ккурал. Исламияб диналъ абула, чӀужугӀадан загӀипай йикӀи халабун, букьараб маха тӀаде гъолда, цингиха гъолъул къартӀ хвезабулеб жо бачӀизе рес букӀи халабун, гъой цӀунизе йикӀизе, гъолдан цадахъ балугълъиялде вахарав, гъолдасан зарал нахъ чӀвазе кӀулев чи вукӀише, щегурелъидал, гъой къабихӀги гьаюн, гъолда сверухъ ругелщинал бихьиназул бетӀер гӀодобе дваличӀого букӀиз. Гурищха? ХӀакъикъаталда, гьединан исламияб диналъ цо жо лъурама, диналъул балагьи мекъсайищ буго, битӀунищ буго, битӀун букӀинарищ? Букьарасда лъала чӀужугӀадан жий йикӀи загӀипай бихьинчиясда дандеккун. Къурайшаз щиб абулебан? Къурайшазул заманаялъ цинги руччабазги гӀисинал лъималазги жодор гӀагарав чи хванани ирс бусулароан. Ирс бусизе кканани чи вукӀине ккулан рагъул майданалде вахъун бажарулев чи, гьечӀунани ирс кьулароан. Гьединанго чи хванани, хӀакъикъаталда гъов чиясул чӀужу вачӀизеги вачӀун цуяс тӀаде жуги рехун жиндиего ячун улан, щибгоцин гъолда цӀехечӀого бакьинищ гъолъие ине бакьинарищин абун. Гьеб куцалъ инжит гьаюлей йикӀана гӀадан исламияб дин бачӀизегӀан цебе. Амма исламияб дин бачӀун хадуб щибха ккараб? تحرير المرأة, чӀужугӀадан эркен гьайи. Эркен гьайиялъул магӀна кьоларо чӀужугӀадан йиччанги тун гьага-гьагал жал гьаризе тӀами абураб магӀна. Гурищха? ХӀурияталъеги гӀурхъи букӀул. Мисалалъе бусан, свободайилан абун цуяв. Гурищха, свободайилан абун. Гьаб русулъа вехе-хеде вилълъулев вуго гӀицӀго, свобода ккелищха? Кколарелъидалха, букьараб жоялъе гӀурхъи букӀизе ккола. Гьелъ абула умумуз, гӀемер кванани гьуцӀуги кьугӀлъулин абун. Гъоб свободаги гӀурхъулъа арамаха гъобги кьугӀлъула. ГӀурхъи букӀула жиб-жиб жоялъул. Свобода буго инсанасул къартӀги, инсанасул честги, инсанасул яхӀ-намусги, инсанасул гӀаданлъиги хвезабичӀебгӀан заманаялъ. Гурищха? Амма хвезабурабгӀан заманаялъ гъов свобода кколаро. Свобода бугинги абун цуяс вачӀун, машгит бакьул цӀабай свобода ккелищ? Яги клуб бакьул цӀабай свобода ккелищ? Кколарелъидал, свободаялъеги гӀурхъалаби рукӀула, гьеб нилъеда лъазе ккола. Кида гъоб гӀурхъи букӀулареб? ГӀурхъи букӀуларо чи напсалъул асирлъуде лъугьараб заманалъ, напсалъул лагълъуде лъугьараб заманалъ, цинги досие сундулго батӀалъи букӀуларо. Нилъеда бихьула мехдизеги мехдун русу-бакьулъе кӀващулел чанги чи, гурищха? Нилъеда рихьула русу-бакьулъ хӀажат тӀурадулел чанги чи мехдун, яги анаша бухӀун гьага-гьагал жал гьарул. Гьев чи ккула напсалъул асирлъуде лъугьарав чи, гъов чиясда щиб жо свобода, щиб гъолъул гӀурхъи, кин вукӀине ккулев, щиб куцалъ вукӀине ккулев, кин Аллагьас инсан вижун вугев, кин инсанев Аллагьасе мутӀигӀавлъун вукӀизе ккулев, гъол жал гъов чиясда лъалар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ абуна МухӀаммад Бусирияс: «فاصرف هواها», дуцайила напсалъул чурхул лаззат, гьава лъикӀаб рахъалде буссизабе, «فاصرف هواها، وحاذر أن توليه», мун цӀуне гьелъуда тӀад кверщел батиялдасан, «إن الهوى», шагьватал, лаззатал, ихтилат-кепал, «إن الهوى ما توالى يسمي أو يسم», кверщел батун хадубила чиясда тӀад, гьел чи я хвезавулила, чан гӀулухъанчи гӀадада хвечӀев, яги гӀайибалъукье, ругьубалъукье гъолъ чи ккезавулинав. Гьелъ инсанасул напс гьеб ккула бещани гьве гӀадинасеб жо биччан танани, жиндие сундулго ургъел букӀулареб, жиндие щулеб лахӀзаталъул лаззаталъ гуруг. Гьелъ абураб ккула Инхос ГӀали-хӀажиясги: лахӀзаталъул лаззаталъ лагълъун ккурав узденчи, лагъзал узден лъаниги узденлъун вахъуларо абун. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьел تحرير المرأة, исламияб диналда жаниб щиб гьабураб? Исламияб диналда жаниб хӀакъикъаталда чӀужуялъе кьуна хӀукъукъал, церехун чӀужуялда жиб макьилъгицин рихьизе рес бевлел рукӀичӀ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо.